bien, César. Tranquilo, venga. Para arriba, ¿eh? Muy bien, vais muy bien. Muy bien, David. Tranquilo, César. Vamos, Carlos, vamos, muy bien, ya está, ya está, venga, Carlos, bien. Muy bien, Carlos.